DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning. Miércoles 3 de Julio 2024. Ano man tabian kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Mama Mary ngunya na, our Mother of Perpetual Health Novena. Pasalamat kita kay Mama Mary. Alas 5:15, may novena tabi live madadangog sa DCGB, mahiling man sa DCGB News Online. Programang Tingog kan Banwaan na minarespetar sa nagadiretso na nag-arantabay sa programa sa inman kamong lugar dyan sa Manito, Marhay na Aga. Sa mga taga-Kamalig, kumusta na dyan, Madam Rose Graheda? Buda sa familia, kay Tio Florenio, Tio Florin. Good morning sa Indo dyan sa Kekoys. Sa Ginubatan, mga taga Ginubatan, marhay na aldaw man. Ano lamang ang pigsisibut-sibutan dyan. Lalong-lalo na po, digdi sa Ligaspi, Diyos marhay na aga, sa manlain-lain na barangay na igwa kitang nag-antabay sa programa. Diyan sa Washington Drive. Good morning. Kay Yialaw rin diyan sa indang lugar. Anong lugar ba yan na sa indong barangay? 16. Magkabarangay kita ano? Or 17 ka mo? Good morning. Diyan sa Puting Daga. Maray na agaman kay Gary, Austria. Si kasamang Gary, Austria. So, father ni Cassie na Austria. Ha? Oy, kasamang Gary, kumusta yung plenum? Meron bang pagpupulong ngayon? Si Gary na Austria. Makonsuelo man ini. Good morning sa imo dyan, Gary. Ha? Kagary. Barkada ito si Kagary, Austria. Yan ang apudan mi. Sundo man kitang 10:30. Kumusta ka mo dyan sa 1st District? So nag-arantabay sa Tabaco City, Malinaw, Tiwi, Santo Domingo, Malilipot, Bakakay. Nadadangog kita dyan sa paagikan 106.9 WGB-FM sa pangenot ni Sir Dex Velez, ang samuyang station manager dyan. And sa men and women kang 106.9. Good morning. Sentro kan Ligaspi, maray na agad yan kay Madam Pilar Akende. Yan, good morning. Sa Gold Street, as in Good Luck Novelty. Siyempre sa Forbes Academy, maray na aga, Forbes College, Forbes Academy. Diyan sa Gold Street, kumusta na? Buda sa Good Luck. Sa Good Luck Novelty kay Sir June. Maray na aga, Sir June, kumusta ka na dyan? Lalo na kay Madam Pilar Akende. Si Migong King, matik na yan. Migong King dyan sa Bangkirohan. Sa familia, maray na aga tabi, Migong King Reginaldo. And siyempre, si Mel Antivula. Diyos maray na aga. Kumusta na lamang Sir Popoy? Dahil na kita nagka-oristorya dyan sa Lapu-Lapu. Kansaro nahiling ko si Pading Jun Pitero.
duman sa lamay kan sa roaming common friend si defuntong Marlon Pahe. Yan. Nagkahilingan kami duman ni Pading Jun Petero. Yan. Kumusta ka man tabi? Sir Popoy dyan sa JRB Calibration and Battery Center. Mga goma, yaon man dyan tabi. Sa Lapu-Lapu. Igwas, tulo ang branch niya dyan sa Lapu-Lapu. Mamili lang tabi ka mo. JRB, mga baterya de kalidad, goma, pati wheel alignment duman sa Ligaw. Igwasin ng branch pa pala. Good morning ma dyan sa mga taga Ligaw City sa branch kan JRB. Mga paradangog tapalan dyan sa online viewer sa JRB. Kumustaan sa tuyang computerized wheel alignment dyan sa JRB sa Ligaw sa Kamalig. Igwaman sila dyan pati sa Naga City and Tabaco City. Sir Popoy, good morning. Bagiging katuwang tadyan ang pagbutwa nin informasyon kasabay si kumpadeng Jimmy ang samuyang chief, pading Jomar, pading Al, and Joshua, pati na si Jasmine. Fresh from celebrating her birthday. Kahapon ba yun birthday ni Jasmine. Sa Manibela si Henry Mata. Sa control technical lang sa kuyang favorito. Nakasabatan ko si Paijer, Tata Bunjing, Chief Tech, si Paijer na Ludovice. Namahaw kami duman sa Saudan, so batagbagang Kalibo. Yan. So dahil sa nasinapna, masiramon yan. Maray bagaan sa lawas. Kumusta ka daan ni Papa Jer na Ludovice? Sa newsroom, siyempre, ang the best dyan, News Director Mardila. Daing kapaguran, diretso ang laban. Pagabot sa bareta. Katuwang si Angel na sa maternity leave patabi. Siyempre yaon dyan, Jen Matthew Baliran. Tapos si Mary Joy Jarezgo. Siyempre, dahil nawawaran bareta mi sa internet, yan na nagkakabara sa nindo. DCGB News Online, tarabang-tabang dyan. Sinda Jimus Barrios, Sarah Jen, pati naman si Madam Shia Leron. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Sa samuyang broadcast po worldwide network. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diyos maray na agada, sabi ni Kaloy Andes Loria, dyan sa mga tagama nito. Yan, good morning sa Indo. Sabi ni Kaloy Andes Loria. Sa Mariawa, mga paraan tabay ta dyan. Nagwamati manda sinda sa Mariawa. Sabi ni 4126. Yan, morning. Tabi 4126 sa Inabuyan. Good morning man tabi, always nakikinig sa DZGB. Siyempre si Mel na Antivula. Good morning Sir Mel Antivula tabi. Diyan tabi. Sige. Sige. Good morning. Latest igwaning major development na pigaan tabayanan tangani Chief Tech Ramir kung anon magiging efekto sa sitwasyon digdi sa Pilipinas, lalo na dyan sa West Philippine Sea. Kasuhapon nagkaigwanin face-to-face na paghuhuron. So haralang kao Chief Tech Ramir na official kan embahada kan China budaso sa Department of Foreign Affairs kan Pilipinas. So undersecretary yata yun kan Pilipinas, so naghampang duman sa ikadua man na official siguro ito kan embahada man kan China. So many things ang pinag-explore ninda sa hururon, cordial na hururon, formal na hururon. One of the major breakthrough is nagkauyon ang duwang nasyon. Sa pagikan representantes niya to, kan DFA, so Assistant Secretary, babae ito,
tapos so lalaki na ikaduwa man na halangkaon opisyal kan embahada kan China digdi sa Pilipinas. Answer sa major breakthrough is itong so nagkauyon ang duwang nasyon na i-de-escalate ang tensyon sa West Philippine Sea. That's so far as itong supaghururon kasuhapon is concerned. Dahil pa kitang nahihiling tabi ngunya na efekto kan hururo na iyan after na it's out in the open officially na nagkasundo ang duwang nasyon. Kasabay pa dyan so na pagkasundoan na magtatabang ang Pilipinas dispes China sa pagresolver kang transnational crime. Pagresolver as in pagprebentar kang transnational crime among others. Now, inian sa tuyang aabangan ta mantang kunyan, mantang naghuhuron so duwang halangkaw na opisyal kan nasyones na yan sa tuyang nasyon Pilipinas dispeso representantes kan embahada kan China si General Romeo Brawner Jr. yung Chief of Staff kan Puwersas Armadas kan Pilipinas, may statement man na nahugot niya to sa pagsusubaybay niya to early in the morning kasubago maagahon past 12 midnight hanggang kasubagong magahon. May statement man na kuning kaso ngaya magkaperisikalan malaban man ngaya ang Puwersas Armadas kan Pilipinas, and I'm sure ngaya kumbaga sa Bicol, malulugadan man ang China. Sabi ko, i-correlate niya to duman sa napagkahurunan kan duwang opisyal na ito kan duwang nasyones. Siguro, kung yan naman ha, I don't know kung nadadarasin da sa mga kaputan paano kan pag-iribataman duman Endimar, sa Manila, sa hanap buhay. Ano mang hapot mang baya pa ade. So, magkaigwa siguro ning restraint. Restraint. Tamantang duman sa paghuron kan sa tuyang sarong undersecretary kan Departamento kan Foreign Affairs, asin itong sa sarong halangkaw na opisyal kan embahada kan China sa Pilipinas, nagkauyunad, i-de-escalate, igwa nagluluwas na mga arog kining statements na pwedeng mag-ignite giraray kan sitwasyon. Yan ang baga sa pigisabi na sana igwaning restraint na dawa gurano ka hahapot kan mga pag-iriba niya to sa friends sa duman sa Metro Manila, igwaning level of control. Hilingon mo, ang China maski puro paano tabi, maski puro paano kundi sigurado igwa yan yung nagmamonitor sa gabos na kunyan, sa gabos na pahayag kan sa tuyang opisyales, lalong-lalo na coming from Departamento kan Depensa Nasional, DFA, Puwersas Armadas, lalo na, pati na po kang presidente. Iyan. Nag-aantabay iyan. And dakol kitang mga valuable informations, nini nagkadiriskutirta na ka nakalihis na pagsarabay-sabay ta sa programa, either digdi sa Tingog o sa Bicol Target. Dakol kitang mga informasyones na ipipaluwas which is of high value of intelligence importance. Saro naman baga nga ni sa ibinareta the other day, hapon ito nagbutwa na igwa na naman ngayanin maaabot na panibagong helicopter siguro ito, basta panibagong military hardware na hali yata yun sa Australia or Canada. Don't get me on the country kung sa inhali. Basta pasimplihon ta na sa na igwa naman in maabot daa anytime soon na military hardware kan Puwersas Armadas. Itinaram kung sa inhali, itinaram pa kung anong klase. Duwang simana iyan na igwanin arog ka na impormasyon na nagluwas. Kung anong klaseng helicopter, pati sa espesipikasyones. Parang hali yata yun in Canada, susaro, and susaro yata hali sa Australia. Anyway, mas anong nasyon hali the point here is, dapat data ipagpaparaluwas ang hilingon nindo.
So latest na bareta, nabasa ko nga ito alas 5 ang hapon. Nagbutwa ini sa national news. Pigdi-describe naman anong klaseng military hardware ang maabot naman sa Republika kang Pilipinas. Nagagamiton kang Puwersas Armadas. Now, so Chinese government, naturalmente, pagbugakan baretang ito, imposibleng dayan maisihan kan sa indang intelligence network. Pagbugakan baretang ito, itinaram kun sa inhali so military hardware o military equipment, itinaram sa espesifikasyones, ma-research na ito so sa indang intelligence community. Anong klase an hardware na ini na makukuha kan Republika kang Pilipinas, kan Puwersas Armadas kang Pilipinas o sa pag-research bagangon yan, it is at their fingertips na. China is much more advanced than us technologically, sa totoo lang. Naaraman ninda, so kunyan, so dadarahon digdi sa tuya na makukuha ta ngayong bagong ekipaheng panggera. Hahanapon na ninda ito. Anong klase ini? Tinautan ako sa inhali, made in anong nasyon, tapos espesifikasyones, i-research na ninda ito. Pag nahilig na ninda yan, siyempre naturalmente makakapreparar sinda kan sa indang panglaban duman sa ekipahes na ito. O di inula tana susaro sa mga valuable information na igwaning high military value and importance. Bako nagkapipira iyan. Ngunyan naman, mantang igwanin paghururon so kunyan. So, nga ni, so imbahada kan China, buda so DFA kang Pilipinas, and yet may press conference man so Chief kang Puwersas Armadas, saro sa tinarabdoban na masusugatan din anya sila. Jesus Mario Joseph naman. No? So, how can we, dining synchronicity, sana siper sana muna tabi, kita gabo, siper. Tanganing bata dihado na kita tabi, sa totoo lang dihado kita both ining sa standing force and sa tuyang military equipments, dihado na baga kita tabi. So well anyway, buwelta dahan ta tabi hihilingon ta kung anon magiging after effect for sure. So Pilipinas sige ang pagkukondusir kan ining so mission baga. So sa indang pagdaran ng pagkaon, gabos, bulong. In fact, so latest nga naman na bareta, igwang pinag-extricate na soldados duman sa BRP Sierra Madre, hinarang na naman kan China, maski may helang so kino ang soldados, inulang na naman. Inda ko sa natabi kung so China mag-accede o magsunod man duman sa napagkahurunan kaso na kaaging aldaw, entry an representante kan Departamento kan Foreign Affairs, pati naman so sa indaman na padarang representante, kaduang halang kauna opisyal kan embahada kan China digdi sa Pilipinas, kun ondrahon itong so sabing na pagkahurunan na de-escalate an sitwasyon sa West Philippine Sea. Bataan China baga mahilig ini magpaluwas nin twisted narrative, false narrative. Kita daan nagpoprovokar. Paano man kita magprovokar na may claim nga ni kita, and in fact igwaning desisyon ang international na korte na sa tuya yan na exclusive economic zone. Alagad kung may naglalaog baga dyan na ibang parasira hali sa ibang nasyon, dahi tabaga pinagigibo so arog kan pigigibo kan China. China man sa nan pisikalan ng mina-atake sa satuya. Pagkatapos babalik ta dun kan China, kita nagpoprovokar. Ay numan tabi yan. So yan tabi ang latest duman sa kunyan sa West Philippine Sea. Sana may epekto in the near future. Ayun, resupply mission. Salamat tabi. Resupply mission. Mapadagos da so resupply mission. Sige yan, naturalmente takaipuhanan bagaan tabi Salamat dyan sa tropa.
So yan ha, that's the latest sa West Philippine Sea. Hilingon ta kung magkaigon ng panibagong approach ang China with these statements coming from na nahugot duman sa latest na paghururon entry ang Republika kan Pilipinas through DFA asin kan embahada man kan China. Ay lingon ta kung ano man agad ang mga sitwasyon na sa maabot na aldaw. Sige, may standby ba tayo bago kita mag-time check? May standby ba? Wala. Sige, di time check na muna tayo. Tanganing day kita mabiti na no gabos sa reports buda sa tuyang pag-acknowledge kan oras asin sa tuyang mga dapat na i-acknowledge ng mga sponsors. Oras Pilipinas alas 9:28. An oras hatod sa Indokang. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Actimed Quality Generics. Ang abot-kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang disloria, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang disloria, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details or promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira.
Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadepeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Igwa akong may picture, tuwa na bisto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, pinapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Mayong tusok-tusok. Sa tabang kan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Aray, aray, aray. Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos.
Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan F. Aragad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Abot kayang gamot na singbisa ng branded? Mag-Actimed by Generica Drugstore. Sa Actimed Quality Generics, abot kaya ang ginhawa. Punta na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat tabi Chief Tech Ramir. Buwelta na kita sa programa. This time may interview kita via Zoom. Kasabay niya to si Compadreng Jomar. Parang success story ata to ha. Diyan sa Premier Distrito Can Albay. Nasa linya si Compadreng Jomar. Compadre Jomar, maray na aldaw. Please go ahead. Salamat Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Tama yan Pading Pio, sa ruining istorya na pwedeng maka-inspirar sa mga tios niya to na mga kababayan, mga estudyante na pwede nilang pangarugan kung paano minasakripisyo ang sarong aki basta sana makatapos tansayang pag-eskwela. Ang location ko, ano ko sa Barangay Pawa, Can, Tabaco City, ini ang residensya ni Mr. and Mrs. Raul and Marieta Campit na may tulong aki. Ang sarong aki Pading Pio is nakatapos na maestra sa paagikan pagburubaklay sana from Barangay Pawa to Bicol University Tabaco Campus. Saro man na aki, nakatapos man sa TESDA, electronics ata yon. And now, magraduar so kang uda na aki Pading Pio, cum laude sa San Jose Community College. Ang San Jose Community College is more or less 9 kilometers hali sa residensya ninda. Kan first year ini si Nino Campit. Nagbabaklay. 9 kilometers from Barangay Pawa, Tabaco City to San Jose Community College para sana makaanto sa eskwelahan. Ang sabi ni Ma'am Marieta, kang ina, na sarong paratyenda nin Kandila, asin parahilot, pag-itawa niya da kumpirasan ng allowance ang aki niyang inisininyo, okay na da yan. Minataram, okay na ini ma. Kung sa'y nang abutan sana ang allowance na ito, ang pamasahe, duman sa namalong na din sininyo, mababa, then babaklayon niya na so the rest of the way para makaantos sa eskwelahan. Nagbunga man pala sa pagparasakripisyo niya, ngunyan mag-graduate siya sa Bachelor of Culture and Arts Education, cum laude sa San Jose Community College. Kaistoryaon ta, sininyo, kung may istorya niya sa tuyo, ang buhay-buhay niya during that time na panahon na nagbabaklay pa siya because that time da pa rin Pio, gabusin na nag-eskwela, dahil pang trabaho so ate niya, medyo nakalipot lang siya, nakalunad-lunad na kan so ate niya, nakatabang-tabang naman, kampang Gurgasto. Marina agatabi ninyo, live kita sa DCGB, yaon sa ibong nalinya si Pio Fernandez. Good morning po, sir. Yes. Good morning, Tabi Ninyo. Primero, congratulations in advance sa resibihon mong kunyan. Congratulations in advance
sa reresibihon mong ondra sa nakatalaan mong pagtapos sa imong pag-eskwela tabi. Congratulations. Thank you po, sir. Salamat po. Opo. Di pira ng edad mo tabi ngunyan ninyo? 22 po, sir. 22 anyos. Ngunyan sa pag-eskwela mo, ano po yan? Duro-diretso dahil ka nagpundo tabi? Diretso po, sir. Okay. Tama po. 4 years. Diretso po. Di itong so pinag-istorya kan sa muyang koresponsal dyan, initialmente na pinagigibo mo na nagbabaklay ka hali sa eskwelahan, pauli, mga pirang taon mo tabi yan na pinag-agihan? Since first year po, tapos now pag na short po sa budget, medyo nag-ano man po ako, sir, nag-walk man giraray. Aha. Di puun kan ika mag-eskwela sa San Jose Community College, talagang naglalakaw ka na tabi? Opo, sir. Opo. Pag gipit lang po, sir. Pag walang na talaga po, sir, na makakuha po, sir. Oho, ang distansya kan sa imong pig-eskwelahan sa harong nindo mga pirang kilometros, poko mas o menos tabi? Di ko po sure, mga 9 or more or less po. Ngunyan, pag-arog ka na talagang kapos na kapos, dispwes malaog ka sa eskwela na naglalakaw ka, ano ang minalaog sa isip mo, mantang ikapasiring sa eskwelahan o pauli na nagbabaklay, ano ang minalaog sa isip mo tabi? Siyempre po, tigisip ko po, so pagal man po. Pero mas tigisip ko po, so pagal kang magurang ko po. Dahil na si mama na nagpapatapos po sa kuya. Siya po kayo, so mas napapagal sa kuya pag maski naglalako ako, mas naisip ko manggilalay si mama na pwang ko manggilalay makapagtapos po, sir. So ang pigpapangibabaw mo is yung pagpahalaga mo duman sa sakripisyo na pinagigibukan magurang mo kumpara sa sakripisyong pig-agihan mo nga na paglakaw, pauli o pa-eskwelahan mo na pagbulta, mas ito tabi kaysa sa pigmamati mong sakripisyo. Opo, sir. Ano ang trabaho kan sa imong mga magurang tabi ninyo? Si mama po, nagtitinda po king kandila po, digdi lang sa pawa po. Then paminsan po, naghihilot po, sir. Si papa mo, anong trabaho ni papa mo? Janitor po sa private school po. Talaga ano. So, namamati mo ang talagang grabing kakapusan pinansyal? Opo man po, sir. Paano mo ito na o-overcome? Sagkod na ika maging cum laude. Tama ba cum laude? Opo, sir. Bali po, sir, tigisip ko na lang po, sir, na matapos na yung problema ngayon. May maabot man po, sir, na parang po sa makabawi man lamang ako ka mama. Pero yun na lang po, tigigibo kong motivation po na maski gano'ng kadipisil po, aram ko man na may mas madipisil pa sa kuya ang namamati. Which is sa mama, magpapagal sa kuya po. Iyo. Diyan, duman sa motivasyon mo, ano nakasabay duman na factor na ma-cum laude ka or what? Or basta makatapos ka lang? Talagang pig-aim mo na mag-cum laude o makatapos lang tabi? Bali po, plus point na lang po. So, cum laude po. Take ko lang po na is baka graduate lang talaga po. Makabawi lang talaga ako ka mama. Yun lang po ang ko. Parang tigiin po, sir. Iyo. Now, balikan ta sa pagbabaklay mo, pahali sa harong, paeskwelahan, pabulta, emotionally, pag nahiling mo sa mga kaklase mo, nag-araw to, gabos, conveniente, is there a sense of parang self-pity o nahira ka sa sadiri mo, sa magurang mo, o ginibo mo itong parang challenge na one day ako masakay man sa autong iyan tabi? Yes po, sir. Then sa tabang mo po, sir, kang makaribanan ko po, sir, sa school po baga, sir, sindaman po kayo na kailing po sa kuya. Paminsan po, so iba pang pong officer po, tigpapasabay po ninda po ako sa sakayan po ninda. Iyo. Bali po. Kaya yun man itong motivation ko na sana, one day magkaigaw man ako mga araw po kayo. Iyo tabi. So sa imong ibang mga tugang, nakatapos naman kang pag-eskwela? Opo. Sa atin na kuya po, sir. Iyo tabi. O di,
Ngunyan, anong sa imong tatapusan na kurso? Bachelor of Culture and Arts Education po, sir. Ayun, okay. Natataiyan an sa imong napili and ano ang nahihiling mong pwedeng laugan mong trabaho if ever pagkatapos kang graduation mo tabi? Napili po kaya ining course yung ini po parang yun isukainan ko po baga na bigay po which is maluya po sa parang sa pagsayaw po sa mga arts. Kaya tinik ko ining risk na pakusong ko man sa diri ko gamit ining ini course ini po, sir. So kaluyahan mo iyong ginamit mo nga ning kumusog ka. Opo, sir. Oh, unique man. So kaluyahan mo yung ginamit mo nga ni kumusog ka tabi. Di anon sa imong magiging mensahe primero sa mga magurang mo and ikadua duman sa mga nag-eskwela na arugan an kamugtakan and duman sa mga nag-eskwela na igwanin mas maray na estado pero day naghihingo tabi. Go ahead. First kay mama and papa po na mabawi po ako sa inda. Gabos na pinagalang po ninda. Someday, mababawi ko manggiray po ito sa inda. Gabos na pinagalang po ninda. Second, sa mga nagtitirios po, keep pursuing your dreams lang po. Huwag susuko. Kahit na alam na natin na down na tayo. Laban lang. Fight lang. Aram tama na may Diyos man na nakakailin sa tuya na one day, so gabos na pinagalanta, itong maano sa tuya, parang magiging bunga. Then sa mga gawang pong so mga may kaya-kaya po. Sa may kaya-kaya po, love your, kung anong igwa po kita, lang po, parang hindi po pagsayangon igwa man po digding mga tao na nagtitirios po, sir, na parang buyanin ito magyari sa inda kaso nga lang din inda magibo. Kaya pahalagaan po ito and huwag sayangon po. Was there a time sa pag-eskwela mo na halos bumitaw ka na, magsuko ka na? Was there a time na narugaan tabi? Madali lang pa rin. Sadali lang. May nagapod. Sige. Sige. Ano po, sir? Igwaning panahon na sa durante ka nag-eskwela ka na halos gusto mo nang bumitaw kumbaga sa Tagalog and paano mo ito na-overcome? Maraming times po lalo na nung third year dahil nasa third year po ang parang yung pinaka problema po talaga doon mo sulat lahat ng problema po. Minsan may times ka na lang na maglalakad na umiiyak po, sir. Pero parang inisip ko na lang na sa mama na nagpapagal man po talaga. Yun lang talaga ang pagigib ko motivation. So family care talaga. Ay. Palitindahan na naging motivation ko po para lumaban sa buhay po, sir. Okay. O sige tabi ninyo, kung igwa ka pang gustong idagdag, madangog kami tabi, please go ahead. Sa gabos po na nadidipisilan po, keep pursuing your dreams po. Maski gaano kadipisil ang buhay, yaman po si Lord na sa tuya, matabang po sa tuya. And marami pang dahil po pag-isipon ng kung gaano kadipisil, isipon mo na lang so mga nakapaligid sa mo nagsusuporta, yun na lang gibuhay mong motivation para maging successful ka sa buhay. Sige tabi ninyo, salamat and bless your heart tabi. Salamat din maray. Thank you po, sir. Salamat po. Paring Pio, si Nanay Marieta, ang nagsasakripisyo kito naman para sa akin niya. Ang sa iyang ina. Naka-experience ako. Kung pirasa na diyang ikagaw-gaw niya, tayo sa na disponer, mataramday na sa inyo. Okay na, mama? Okay na. Naaraman niya, ito, nagbabaklay na pala. Talaga. Iyo sa naso inabot na kwarta. Kaula yung si Nanay Marieta. Dahil na siya makiulong. Sige. Sige. Di. So, ako naman ni Nanay Marieta magtarap. Kumpadre Jomar, Kumpadre Jomar, pirang oras niya o minuto lilakaw ang pagpaeskwelahan kung minabaklay siya? Mga pirang oras yan. Mga di ko maputik sa sukol. Paminsan po kahit di gano'n ko nun. Di ko maputik sa sukol so oras po, sir.
paminsan lilibang ko na sa diri ko sa pag sa cellphone ko baga or pag giling-giling na lang kang view para di ko mamatay. So Basta mo oras ka. mga 35 o 45. Makaskas ang lakaw ko. Opo, sir. Pabawa man lang po sir. Akong pauli ka digdi. Opo, sir. Papauli po sir. Makaskas man lang. Oo. 9 kilometers yan eh. Opo, 9 sir. kilometers. Tapos, basta siguro, dahil ka natatarde sa first subject mo na lilaogan kung minalakaw katabi, kung minabaklay ka. Ayun lang po sir. May ano po kaya ako sir na pag aram ko pong ang oras ko po na is 8:30, nag-adjust pa konti na mga 8:30, ma-adjust pa ako mga 7:30 para para magpuna paglakaw. Travel time. Okay. Sige. Okay, salamat tabi giraray ninyo. Pading Jomar. Isipon mo pa di, ang paglalakawan niya pa di, sa highway, bako man lamang sumalimpoy. Oho, gunon. Katarabay niya sa mga sa national road, sa mga auto na pigbacklight. Budang karahayan pa po di ang nagadi ka rin sa may parte kang Kabangan. Medyo malimpoy ba ka dyan? Opo sir, tiga-tiga po. Dumang kami naagi sa back road. Bako po so dire-diretso na po talaga sa so tiga-tiga po kung mga kwate. Duman po. Sana highway talaga siya eh. Kung siya nag-aagi sa mga auto, duman siya may naagi pa di. Budang karahayan kayan ta kung titaon siya kan magurang niya, dahil na siya minadiman na dagdagin na, iyon na nga ini. Diretso na siya. Kung 10 pesos, 10 pesos, idulunad niya, konsensya na ito sa 10 pesos. Nya. Tapos mababa na. Malakaw na. Kung daing balon, lakaw, bilog na kilometrong iyan. Oo. Sige. Road your honor pa rin. Sige. So, magayon na inspirasyon na pangarugan kan mga kakian. Noring sila maggraduar na petsada. July 11 po sir. Hulyo 11. Okay. Ready na sa imong toga. Yun na po sir. Wala sir. Planchado na. Sige. Kaya pa rin, magayon na istorya, dapat magsirbing inspirasyon, duman sa, sabi niya nga, duman sa mga uruigwahon, day pagsaya. Yan, totoo. Duman sa mga tios, laban lang, day mag-surrender. Nagkuhan sa tuya, nagdadangog sa tuya si Pag-iri Batas Hanap Buhay, si Papa George na Halyare. Sinasabi ko sa iyo, Pading Joma, sabi ni Papa George, nahiling ko sa diri ko sa iya, minalakaw arayo ka ito para sa namakalaog sa eskwela. Sabi ko sa mga kaklase ko na kalugar ko, maenot na niya ko ako, tamay lalakaw ko. Importante. Tapos naagihan ninda ako sa highway naglalakaw. Iuragan sa ko. Kaya pinalunada siya sa auto ninda. Napaluha lamang ako. Sabi ni Papa George na Halyare. Yan. Mabuhay siya. Mabuhay Papa George. Sige. Ayan pa rin sarong magayon na istorya halidigdi sa siyudad Cantabaco, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Sabi man, digdikan saro pa niya itong listener. Good morning po, Sir Pio. Greet ko lang po si Justin Bores na congratulations sa magna cum laude BU Main. Good morning po. Yan, sige, we love you so much da. So yan tabi, sa tuyang mga dagdag na istorya pa si Jasmine. Pwede pa si Jasmine sa first part kan sa tuyang programa. Advice mo dyan, Chief Tech Ramir. Saro pang istorya, hali dyan sa luwas. Jasmine, good morning. Please go ahead, Jasmine. Yes, good morning, Sir Pio. Asin sa tuyang mga paraan tabay para sa dagdag niya to nga impormasyon, na ibalyo na ang opisina kan Albay Provincial Library asin to Public Attorney's Office katakod ka na patrabaho sa Peñaranda Park. Kung sa ina, Sir Pio, so Public Attorney's Office yaon na sa likod kan Albay Astrodome Compound. Asin so Albay Provincial Library binalyo naman sa 3rd floor kan Capitol Annex Building. Katakod ka ini pinapaisi man sa giraray ana publiko lalo na sa mga mapa-Albay Library na ang library services ay on hold until further notice pero ana office transaction asin online services man tinido man giraray na available asin pwede man giraray bisitahon sa inda nga email. Yan po ang mga dagdag na impormasyon hali sa luwas. Jasmine Baloloy, DCGB. Salamat, Jasmine, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. So, ma-avail tabi kan servisyos kan Public Attorney's Office yao na an sa indang opisina sa compound sa nakan Albay Astrodome sa likod ha. Magapot lang kamo dyan sa Civil Security Unit sa Albay Astrodome. May tuyo kamo sa Public Attorney's Office, Astrodome mo nandumano nindo. Hapot kamo dyan sa mga Civil Security Unit sa Intabi, Supao,
Public Attorney's Office, yaunin yan sa likod. So library, duma naman sa itaas kan annex kang Kapitolyo. So dati baga kaidtong DTI yata yon. Yan, DTI. Yan. Tan second floor dati, so PSA. Third floor dating DTI. Ngunyan, dyan na po ang Albay Public Library. Mabareta muna, alas 10, mabaltang programa. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Looy pinapangarap ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang dislorya, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, supli. 5 piso? Gets ko yan! 15 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutroplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutroplex. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Polanggi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Polanggi, kay mayor nonoy kap. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Planex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang. Gabo sa iya parantay, daig siyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daing niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albay. Governor Rex Lagman, maaasahan. Sapat na ba ang lakas mo? O nagpapalakas ka pa? Para tulong lumakas pa ang katawan, mag-Redicon Forte. May muscle-building amino acids na tumutulong magpalakas ng katawan with proper diet and exercise. Kapag lumalakas ang katawan, mas lumalakas din ang loob para abutin ang bawat ambisyon, anuman ang hamon. Lakas ng katawan, lakas ng loob, lakas na kaya ang ambisyon mo. Mag-Revicon Forte, araw-araw. Revicon Forte! Lakas! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one.
Always at your service. An oras alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mag-uuron pa sin the Senate President Chis Escudero as in incoming Department of Education Secretary Senator Sonny Angara manungod sa magiging plano as in mababakante kaining posisyon sa Senado. Sigun kay Escudero, may option si Angara na magdimitir sa Senado pagkatapos na mag-take effect ang appointment kaini sa Hulyo 19 para maging sarong ad interim appointment na ang senador. Dagdag pa ni Escudero na magiging 23 na sa nasindang mga senador asin daimanin masyadong magiging epekto dahil nasa ultimong taon na si Angara asin sarong taon na sanang mababakante ang posisyon kan ika-24 na senador. Sa ibong nalado, dai pa makapagdesisyon si Angara kung bago o pagkatapos na kan kumpirmasyon kan Commission on Appointments siya mabuta sa Senado kung kaya pinag-aadalan kan opisyal kung ano ang tamang panahon para siya mag-resign. Piglalauman ang pag-asumir ni Angara o formal na siyang matukaw sa DepEd sa Hulyo 19 dahil daiman matugot si President Ferdinand Marcos Jr. na mabakante ang posisyon kan secretary kan ahensya. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Proto-Martyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4
MSRPs o itong mga marginalized consumers ang mga requirements iyo at mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka Aleco. Natatabang na puong baka ito, sinda kita ika-ako dito, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka o benesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Dito, liglig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Good news! Mga lolo, lola, asin mga makuapo. Kung igwa ka mong talento sa pagsurat, pagkanta, asin pagsayaw, mari na! Entra na sa pa-contest kan Diocesan Commission on Family and Life na ang titulo, Si Lolo asin Lola kan Buhay Ko. Ang Catholic Grandparents Association of the Philippines o SAGAP na sarong programa kan komisyon, magseselebrar kan Grandparents Day sa Hulyo 26 sa kapiyastahan ni San Joaquin asin Santa Ana, ang mismong lolo asin lola ni Jesucristo. Bago magabot ang aldaw na ini, magkakaigwa muna nin makulor asin pano-pano ning kaugmahan ng mga aktibidades. Araw ganing pa-contest sa story writing, harana kilolo asin kilola, asin lolo and lola dance contest. Kaya ano pang tighahalat nindo? Palista na sa Saindong Parish Commission on Family and Life Coordinator asin maghirilingan kita sa Grand Competition na gigibuhon sa SN Event Center sa maabot na petsa 20 kan Hulyo 2024. Special prizes awaits you. PS, makipaghilingan sa Saindong PCFL para sa mechanics asin iba pang mga kahaputan. Isa sa muya, Diyan Trinidad, tindong uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas, ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sakit ng ulo dahil sa gutom? Don't worry. Pwede ang Biogesic kahit walang laman ng tiyan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog dan Banwaan. Pio Fernandez. May mga nagpaabot man, nagkapera man na listener niya to dyan. Sabi ni 882, manungod duman sa entrevista niya to, kasubago na pinagkondusir sa paagi ni Pading Jomar sa satuyang koresponsal dyan sa Tabako. Good morning Tabi Sir Pio, maswerte pa man palan ako kan nag-eskwela ka ito, tamay bisikleta ako. Kaya sa ngunyan, nagmumotor na aman ako sa lalo sa paglaog sa trabaho. Pag nakahiling ako kinaglalakaw na estudyante, isisakay ko naman sana kung medyo bako man delikado. Salamat Tabi. Likay-likay sa natakon madakop ka mukhang polis kunding helmet. Pero okay yan, Tabi, okay yan. Ito pa, sabi man ni kumpadreng Noel Manalo, congrats sa kauron mo Padi. Sa nagabos na aki arog sa iya, determinado mag-adal. Yan. Sige Tabi, kumpadreng Noel na Manalo. Yan. Mabuhay ka man, Pading Noel na Manalo. Kumusta na dyan sa indong familia, Tabi. Eto pa, saro pang mensahe, maswerte ang magurang, may mga aki inaarog kaan, may pangarap. Sabi ni Kansarong nagangara na Bong Logroño, kang Boys and Paints, the number 1 paints. Yan. Kagawad Bong, maray na aldaw Tabi sa imo. Kumusta na lamang Tabi, ika asin sa tropa dyan sa Boys and Paints. Si kumpadring Al, may dagdag man na istorya. Pading Al, good morning, what's happening? Thank you so much, Pading. Pinutasan ni board member Eva Josephine Ribaya and chairmanship kan women family, children and family. Ipig tao na ini kay board member attorney Melissa Badesa Armidilla. Personal na rason ang bigsabi ni board member Ribaya kung nga bigmaot niya na itao kay board member Badesa ang siring na komitiba. Dahil si Badesa, iyo ini ang sayang vice chairman, kasi nagtutubod siya na kayang-kaya ni board member Badesa ang siring na komitiba. Asin naraniman sa puso niya ang mga kababaihan, asin mga kaakian, lalong-lalo na ang pamilya. Bagay na inakseptar man ini ni board member Badesa Armidilla, sigon sa iya, akseptado niya ang siring na pakioro ni Ribaya dahil yun nga niyan, araniman sa iyang buot pag-abot sa isyo kan mga concern, kan mga kababaihan, kan mga kakian, lalo na sa pamilya. Kaya akseptado niya ang panibago na naman na challenge sa iya. Okay, by the way, kumpadring Al, so nakahamanan kan ito bagang pagdadangog kaso project dyan sa renovasyon? Kasi bago tabi pa din ay luwas na so development na nagpasar na ki resolution si board member
Dante Arandia address sa DPWH study na paramihan ra suspenderon mo na Yan ang pagpatrabaho sinasabi. ka yan sa uning sagkod na dai na ariglan an maray na koordinasyon daman sa ibang mga departamento na dai pagkaisi kanda patrabaho na yan lalong-lalo na sa mga board member. Nako. Ana po Ay, to nako. man kan DPWH. Oho. Yan. Abang antayan tabi ba de? Yun yan, so napagkamanan kasudba kan Sige. halawigon na diskusyon kasi na mga inquiry manungod sa project na yan na pag-renovate kaining Piñaranda Park. Yan, tanda na informasyon pa sa Capitol, Alar Mario. Thank you. Thank you so much, kumpadreng Al, sa dagdag na istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Uy, si Madam Jocelyn Broqueza. Good morning po, Sir Pio. Garo man suduang ming sir, dawa pamasahe lang, okay na sa inda. Basta makalaog sa at makatapos sa college, sir. Halos 3 taon na sana, sir, ang bubunoon mi sa pag-eskwela kan duaming aki. Yan, so agum ini ni Sir Teng Broqueza, si Madam Jocelyn Broqueza, yan sa PHO. Si Teng sa PHO. Nasa linya man si Joshua. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. So dagdag niya itong pareta nagkaigwa ni na pagbaba to na magiging kaluluwasan sa ining Duterte Highway. Magpuon bagayan digdi Sir Pio sa Barangay Busay, kan Daraga Albay. Asin ang inot na plano, malawas ini digdi sa Barangay Bugtong. Sulat na kan Legazpi. Alagad sa konfirmasyon ngunya na pagkaaga, ni DPWH Bicol spokesperson Madam Lucy Castañeda na nagbaro din dalan ang Duterte Highway. Instead na magluwas ini sa Barangay Bugtong, dumaan na tabi ni Sir Pio masundo sa Barangay Pawa, siyudad kan na Legazpi. Maagi ini sa may likod kan na Pawa Cemetery. Digdi kaya sa may parte kan na Barangay Bugtong sigun ki Castañeda, dakulan mararabasan na mga harong. Kaya pinagbaot na nag-ibang dalan ang Duterte Highway na ini. Dumaan na malawas sa Barangay Pawa asin makonektar na ini Sir Pio sa mga existido naman na mga bagong tinampo duman sa naunang pita ng barangay. Sa ngunyan, di kaya Sir Pio sa may porsyon baga kan na daraga halos patapos na. And sigun ki Madam Castañeda, mabugtak na sa namin mga dagdag dyan na mga equipage carrying sa mga ilaw asin view deck. Elanta para manday sa turismo asin mabugtak man nin bike lane. Malusot yan duman sa daraga, inakanaan na Duterte. Kana yan, mahiwason man anggad yan, malinig mahiwas. Ini siyempre, so saro bagay, Duterte Highway sa daraga, so magpundo man sa may Barangay Busay, tapos malos tigil dapat kuta na sa may Bugtong, nilipat na naman sa may Pawa. Ibabalyo na duman sa may Pawa. Duman na malawas. Okay. Gulpi ang mararabasa na right of way, hindi na siyempre sa may partidakan na Barangay Bugtong. Mas bawas-bawas na problema administratibo, buda subabayadan. Correct. Kan gobyerno. Grabe nagihan na kunya na propiedades privadas. Okay, sige. Alright, tabi Sir Pio. So yan ang dagdag na istorya. Alidigdi sa luwas, Joshua Pino, PCGB. Salamat Joshua sa istorya. Ali dyan sa DPWH Region 5. Yan. Sige, maray na agad dyan sa satuyang viewers man sa DCGB News Online. Mga paraan tabay ta. Siyempre si Migong King Reginaldo. Morning sa imo, sa familia, and dyan sa tuya pang mga paradangog man sa AM band. Ayan, maray na aldaw tabi sa Sendo. Yan sa, kumusta na dyan sa Santo Domingo? Sa tuyang mga kandyan, mga listener, si Pading Jern Banta. Good morning tabi sa imo.
pading Jerry Banta, si Jomar Abanador Hardin, shout out da sa family Hardin dyan sa Castilla, Sorsogon. So, si naalaw rin hihiling man Evangeline Liagas, maray na aga dyan da sa mga taga Castilla sa Kumadkad, watching live, Purok 7 Everlasting Street, Kumadkad, Castilla, Sorsogon, sabi ni Jobar Abanador Hardin. Yan, sa tuya yan na mga viewers sa DCGB News Online. Okay, sige tabi mga noorin maasumir na po sa pwesto man sa bagong DepEd Secretary si Senador Sonny Angara. Let's give him a chance to prove his worth tabi ta na day kitang maginibukaan maski gurano ta katuwad-tuwad ka ugat-ugat katataram na salaan pinili kang presidente because it is his prerogative na ipigtao sa iya kanlay iyon na nirespetar ta and halatun ta let us see and let him prove his worth. Bako man yan basta-basta bagasa naman numbrar ang presidente. Ang problema lang paano ta kung bako mo kursunad ang presidente, ano man nagibo ka iyan, dain nang din tamang gibuan. Maniwala ka. Mas sigurano mo ka-explicar, logical, practical, legal, dain mo nagad babibinsiran because he doesn't want the president because that is not the president na binoto niya. Yan tabi yan, ang pagnumbrar kan gabinete, ipig tatao iyan kanlay ang gabos na poder, ang gabos na diskresyon, desisyon sa presidente. Yan. Data pwede siyang diktahan kung sisay ang pwedeng pilion. Malaog sanaan sa checks and balances portion pag-abot duman sa Commission on Appointments. But the logic here is that, arog ka ini, so pagpili, so aktual na pagpili, ang diskresyon kaan, ititao sa presidente. Dahil man nagtataram ang lay na bago ka magpili, Mr. President, konsultahon mo ini ha. Dahil ka nagtatao ang lay. Bago ka magpili, kung haputon mo si One, haputon mo si Otto, haputon mo ang grupong ini. Dahil nagtataram kan ang lay, kundi sabi kan lay, ika, presidente, ang magpili, kan muya mo. Yan. Iyon ang sabi kan lay. Dahil nagmamandoan lay na, konsultaon mo sa Otto tabaad pag nagpili ka, madagit siya. Konsultaon ng grupong ini, tatibaad day niya kursunada, dagitan ka, day nagtataram ka ng lay. Kung na ipagmamando kan lay, sa imo ang diskresyon. Kaya pig-exercise ni presidente. Ang pinili niya, si Angara. Hilingon man ni doon track record ni Angara. Bako basta-basta bagatabi ang tinapusan. Harvard, as in iba pa. Yan. Tara mo, natatapig bubugtak yan kanlay ang arog ka na sistema na igbanin mga desisyon na dapat itao sa presidente na dai magparakonsulta sa iba-ibang mga tao o kung ano pa man. Kita baga paano nasa demokrasya, totoo nasa demokrasya kita. Pero kung kada bes in cuando, ang gabos ng sanang desisyon kan hepe ekotibo, i-impunir niya to, nasunodun kita, sunodun so kagustuhan niya to, sunodun so kunani, magiging maribok iyan. Nata, iba-iba baga ang sa tuyang point of view sa manlain-lain na bagay. Tana sa demokrasya nga ni kita. Daing kakahamanan iyan. Tagibuhon gagibuhon ini kang presidente, madadagit suone. Gigibuhon ini kang presidente, mauyon sa uto, mauyon sa dai. Confirming araw ka ng cycle, dai maabante ang Pilipinas. So, we have to move on. Kaya, igwanin mga poder na ipigtatawaan lay sa decision making sa presidente na siya sana ang dapat na magdesisyon kaan. Tanganing umabante kita. And saro pa sa birtud, sa birtud na nasa erarom kan demokrasyang dapat natong sunodon, irespetar niya to ang mga bagay na pinag-exercise kang presidente na ititao sa iya kanlay ang poder. Irespeto ta iyan tabi. Bakong sa pagparabutungon ta papaibaba, bako ito so kagustuhan ta, sunasunod nindo asin suginibok kang presidente. Yan. Takunaraw ka na mangyari, sabi ta na nga ni, we will be, sabi na nga ni, stuck up sa perming araw ka na sitwasyon. Kaya,
yan, duang essence yan duang logic. Itinao yan sa poder kang presidente kanlay. And ikaduwa, irespetar ta ang virtud kanlay. Gustong sabihin, irespetar ta, so pinili kang presidente. Total, maagi man yan sa Commission on Appointments, sasaraon yan kan Commission on Appointments, hihilingon, kunda itabi magpasal sa Commission on Appointments, so presidente na naman, mamanduhan naman kalay, pili na naman dyan yung mga tao. Pero sa pagpili, dahil nangangahulugan na, kukonsultahon mo si Mr. Arog ka ini, si Mr. Arog ka ini, subgrupong ini, so okay. Dahil nagtataramkan ang lay. Diskresyon na sa nakang presidente kung makonsulta siya sa man iba-ibang sektores. Diskresyon na siya na iyan. Nya. Pero nagtataram ang lay, dahil nagtataram ang lay na kaipuhan, mandatory, konsultahon mo sa uni, konsultahon mo sa ini, dahil nagtataram ka ng lay. Ang sabi kan lay, ika ang magpili. Tayon sa pigapod baga na elemento kan pigapod na prinsipyong trust and confidence. Ang gabos na mga hepe ekutibo, presidente kan Pilipinas, ibinuto taman o dae, bako man iyan so ibinuto ta o bako man iyan so gusto tang presidente. Gabos igoning araw ka na poder. Ang sa tuya sa naman na dapat gibuhon, irespetar niya to ang mga pinag-i-ersisyo kang presidente na prerogative na ipigtao sa iya kanlay. Salamat po kan sa idong pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Dahil maghali, masunod tulos po ang samuyang news director, si Mardela. Salamat and good morning.